akaba ari kurengurwa nanone. Nini wagoye cyane abasore b'ikipe ya Kigali mu gice cya mbere. Faruk Sentongo bamukoreye amakosa. Free kick irabonetse. Akaba igiye guterwa berekeza mu izamu rya Kiyovu. Faruk ugiye imbere vuba kureba ko ku mutwe yagerageza gushota. Ndabona abantu babiri, hari Fadi Ndayisenga ndetse na Gigia. Benedata Janvier ni wa muntu ushaka guterera free kick nziza, ariko Fadi nawe akaba afite ubwo buzobere bwo gutera imipira y'imiterekano. Fadi rero arawukebyariya Faruk awushyize ku mutwe uhita ugaruka. Igitego! Igitego cya mbere cya AS Kigali. Ni igitego gitsinzwe na Bishira Latif. Basubaye hariya umupira uza kugaruka inyuma ahita ashota. Badefenseri bari bamuhaye umwanya hariya. Yashose adahagaritse. Akaba nacyo gitego cye cya mbere yatsinze muri shampiyona Azam Rwanda Premier League umusore Bishira Latif. Ubundi ibitego akunze gutsinda ari ibitego by'umutwe cyangwa se ibitego bya penalty, kuko gutera penalty arabizi cyane. Ikosa ryari rikorewe umusore Sentongo Faruk, pirutewe na Fadi Ndayisenga, habayemo guhuzagurika, ariko Bishira Latif wari uhagaze neza adahagaritse umupira. Nta kindi yakoze uretse gushota mu izamu, abantu bose barangaye batazi ikigiye gukurikiraho. Reba hano Bishira yarari nta markaje yari hari yagomba kumwegera. Buri fatabuguzi rikunogeye aho uri hose mu gihugu ukoresheje MTN Mobile Money, Tigo Cash, Airtel Money cyangwa ugana abaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.